harus tabicarakan beutôi-beutôi sapo, kan meunan jadi kan? Ya, paling kureueng geutanyoe uroe nyoe harus tabangkit generasi nyoe nyang memang harus generasi nyang optimis. Ya, bèk jadi generasi nyang pesimistis. Nyoe nyang penting ke depan geutanyoe peureulèe tabicarakan leubeh tajam. Bacut boleh kan? Cuma lôn karena uroe nyoe hana peugah haba supaya bèk kosong room boleh kan? Betul. Ilôn uroe nyoe lé, nyoe lakèe meu'ah boleh kon lôn sindir Teungku dan ulama. Ya, ban. Tapi nyoe lé analisa lôn kan. Mulai lôn teubiet penjara lôn jak wét. Lôn jak wét bubak dayah, bubak rakan macam lôn jak. Akhir jih lôn teumiké, keujeuet masa awai berjaya. Salah saboh lôn cok bahasa Teungku Imum Syik Lueng Bata. Watèe troh Teungku Imum Syik, utusan dari musoh, ijak bak Teungku Syik Imum Lueng Bata yue menyerah, geukheun lé Teungku Syik Imum Lueng Bata. Bahasa yang disampaikan cukup sederhana, tapi watèe geucok peunutôh kheun nyan sebenarnya berdasarkan hadis riwayat Bukhari Muslim. Toh nyan watèe geukheun nyang èt kukoh lhèe, nyang panyang kukoh dua. Bermakna, oke, kita bicara nyang èt kukoh lhèe kan merujuk kepada riwayat Bukhari, hadis riwayat Bukhari Muslim, tanda-tanda ureueng munafék kan, meunan boleh. Jadi nyang panyang kukoh dua, jeulaih aju kamoe soe keu kafé. Jadi sikap para ulama, Teungku Syik-Teungku Syik awai nyoe nyang tegas dan geuhnyan langsung ikut andil dalam bagian untuk peudong nanggroe hingga teudong huköm nyang meuteuntèe, yaitu nakeuh huköm Allah dan bertahan, inoe keuh geutanyoe sehingga menjadi masalah. Kenapa uroe nyoe rasa takut nyan leubeh brat bak ureueng-ureueng nyang muphom uroe nyoe, Walid? Lôn nyan maka jih lôn peugah peunakut. Sehingga meunyoe ureueng-ureueng nyang muphom uroe nyoe, ya geuh untuk geusampaikan, ya geuh untuk geucok sikap. Kamoe nyoe nyang hana muphom, Walid, nyoe, mungkin leubeh reuloh, meunyoe Ayub lôn leubeh reuloh lom. Ilôn keujeuet kadang-kadang lôn bicara agak vokal, Walid, karena tidak lebih karena sayang lôn that keu bangsa lôn, Walid. Ya. Ya, bang. Karena nyan nyang jeuet lôn peubuet. Nah, bang. Minimal, Walid, tegaknya hukum Allah di bumi Serambi Mekah, hingga jrohlah Aceh nyoe. Karena ketika ureueng ka tegak hukum dan ureueng beribadat dengan beutôi, insya Allah akan geupeutreun rahmat lé Allah. Uroe nyoe geutanyoe, Walid, lôn meutulak-tulak. Hai toh meutulak. Bermakna watèe geuneuk bri rahmat lé Allah, tulak, bèk toe keunoe. Karena apa? Antara kezaliman dan kebaikan nyan seiring sejalan jak, dan kezaliman itu malah lebih besar. Nyoe masalah. Dan lôn cukup lôn hargai ketika meunyoe para teungku dan ulama ka mulai geupeugah haba secara vokal. Peue sabab? Hingga kembali lom geutanyoe lagèe masa-masa indatu geutanyoe jameun dan berjaya nya geutanyoe. Bukan dalam arti kata di masa lalu itu tidak ada kezaliman, ada. Karena di setiap masa nyan pasti ada kezaliman. Tapi proses dalam mengeksekusi sesuatu nyan na peran ulama. Karena apa? Tegasnya ulama di saat itu. Tapi uroe nyoe, lôn lagèe ya bak geucok sikap. Meunyoe tapeugah bunoe lagèe Walid peugah bahwa hana syaukah, nyoe hana pat tapeusalah, Walid. Karena meunyoe peraturan bicara tentang masalah syaukah, sebenarnya syaukah nyoe harus iduek bak ulama. Dan apapun kesimpulan yang dilakukan oleh mereka para pemegang mandat, meunyoe ulama hana setuju, nyoe jiplueng, Walid. Tapi harus tegas. Karena kamoe nyoe rakyat ilikot, kamoe nyoe umat ilikot nyoe akan sabe meubela ulama meunyoe ulama tegas. Tapi meunyoe ulama hana tegas, teungku hana tegas, kamoe soe kamoe neuk bela? Bèk taneuk bela ureueng laén, droe keudroe dah hase tabela, Walid. Nyan maksud lôn, nyang harapan meunan, Walid Silapeh. Ya. Suarakan yang benar itu benar. Oke, kiban, Mak, ya? Cocok, nyan cocok dah, nan. Cocok ke? Cocok memang nyan ada garéh. Maka banyak tengok kan penghalang-penghalang yang membatasi atau yang menghalangi sepak terjang para ulama nyoe juga harus tasoalkan lé geutanyoe kan, kenapa mereka menghalangnya para ulama kan? Ya, sehingga Ya. Ya, nyan payah takaji keunaran. Siapa preman-preman yang menghalangi pergerakan para ulama? Kan hana berani uroe nyoe ada halangan. Siapa yang menghalangi? Nyoe nyang peureulèe tapeugah kajian cit, Hadi. Kan lôn rasa meunyoe ulama uroe nyoe kan hana meuyue. Ha, bukti jih uroe nyoe kan banyak ulama yang Nan, ya, dari masa ke masa, ya, terus menyampaikan. Cuman tergantung kondisi dan suasana, kan meunan? Ya, awai lagèe masa awai, uroe nyoe era lagèe nyoe, kan meunan? Ya, ho nyang tatamong na, uroe tatamong bak Facebook na, tatamong bak TikTok, tatamong ho laén pun na cit, pakat ikut berpartisipasi dalam menyampaikan sesuatu yang benar. Gohlom jeuet tegas karena Aceh di bawah hana menyambung, ya. Gohlom hana nyambung, ya. Gohlom jeuet tegas karena Aceh mantong di bawah NKRI hana meudaleh. Ya, kan? Hana meudaleh keuneureuh. Ureueng nyoe ya, nyang peue kheun, yang benar tetap masih benar. Ya, yang salah tetap dikatakan salah. Mana jih? Ha, ilôn meunoe, nyoe hana bicara Aceh, hana bicara NKRI, ya, Walid. Nyoe bicara AMRI, Aceh Merdeka Republik Indonesia, sabab. Ya, lé MoU ka AMRI, Walid, kan? Ha, nyoe bicara AMRI sesuai lagèe keadaan watèe KOHA AMRI bin Abdul Wahab, igrob aju deh blah deh, cocok lagèe nan watèe geupeugah lé ureueng chik AMRI, Aceh Merdeka Republik Indonesia, Walid, igrob aju blah deh watèe KOHA. Ya. Oleh meuikot-ikot nyang laén dum lé MoU. Jadi nyoe nyang neupeugah kon nyan, Walid. Nyang lôn neupeugah ketegasan. Ketika syaukah tidak diberikan, pat ilat sehingga hana rasa, hana bahasa yang memang harus geupeugah, harus iduek bak kamoe nyoe peukara nyoe. Ketika Sultan Iskandar Muda geudong geuhnyan sibagoe sidroe sultan, tapi watèe nyan na Syamsuddin Sumatrani sebagai kadi negara nyang peuteuntèe mandum. Ketika Syamsuddin Sumatrani kalon geumusu, sultan hana pat peugah haba. Maka wajar watèe nyan sultan sidroe ulama, sidroe raja, nyan ban. Walaupun lagèe nyan, tapi teutap geuhargai. Nyoe pat iduek ilat sehingga geutanyoe uroe nyoe lagèe nyoe, Walid, nyoe nyang payah taseutôt. Oke. Peue sabab syaukah nyang ka gadôh bak para ulama? Karena dari jameun tateupeue ketika Kesultanan Aceh nyoe ka hana lé, maka mandat Aceh nyoe iduek bak ulama. Mah hana geupeugah Teungku Chik di Tiro, hana geupeugah Teungku Saman di Tiro dan teungku-teungku nyang laén. Kan nyoe tapeugah. Nyoe keuh maksud lôn, syaukah nyoe ka gadôh kiban cara nyoe beuiwoe, Walid. Meunyoe ka iwoe syaukah nyoe bak ulama, insya Allah lôn rasa hana peukara lé, mandum mudah. Ya, nyang kamoe, ya, ka mengarah. Nyoe nyang, ha, ni lôn, ha, watèe brat-brat, Walid, kan. Tapi lam brat nyan peureulèe beuringan, supaya peue watèe tapeugah haba, dum neudok, meuseu bang geudong, Walid, kan. Tak geudong Abu Kuta. Ikeue Masjid Raya, ijak ureueng laén. Nyan hana peue jak peugah, polisi, teuntra laén, Satpol PP, han jeuet peutoe barangkaho. Cuma meunyoe Yahdi Yahdong, ibeureukah laju, Walid. Ha, kan nyan. Jadi nyang tanyong pajan ureueng droeneuh nyoe neudong supaya kamoe na ilikot, na teudong huköm Allah di nanggroe Seurambong Meukah nyoe. Nyan ka teudong nyan ka seuleusoe peukara, Walid. Ya, insya Allah teulapeh lé, Walid. Ya, mantap. Makanya proses. Jadi kena proses input, proses output, ya kan? Ya, nyan lhèe boh kaedah nyan pun hana tanafikan lé geutanyoe. Ya, kan proses input lé pun input, proses output nyoe harus na dalam setiap langkah yang kita buat. Memang kan até keuneurot nyan lé hana muka, di itu juga roh bahan nyoe, tak perlu ke. Nah. Tapi hana peue-peue, peureulèe sigaga dua buah tu ijah. Kan lagèe cerita Ratu Zakiatuddin dengan Fakih Ibrahim, yang jameun tak teuga buah nyan dapat lé, oh, bini. Ya kan? Tapi, bukan menarik ya. Siapa yang menghalangi dan yang membatasi atau yang membatasi sepak terjang ruang lingkup para ulama di dalam menyampaikannya, nyoe pasti harus takaji, harus na pengkajian khusus ya. Ya, apalagi konteks Aceh uroe soe tukang doktrin Aceh, kan? Dihalangi putra yang maksud Walid. Uroe nyoe dihalangi ceramah. Bukan. Meuseu uroe nyoe syaukah bak para ulama. Hana, memang mita bina terhadap peunakeun hadis Rasulullah. Ya kan? Man ra'a minkum mungkar nyan, ulama nyan pada posisi yaitu menyampaikan. Ya. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Man ra'a minkum mungkar. Ya, soe mantong kalon keumungkaran nyan teugah deungon keukuasaan. Ya, biyadih. Nyan biyadih nyan adalah pemimpin, ureueng nyang na syaukah. Ya, fabilisanih, nyang lisanih nyan ulama, orang yang menyampaikan. Hana syaukah para ulama. Ya, ya benar. Nyan lagèe nyan, ureueng nyang teuteukira kan, ulama terus berbuat, berbuat dalam konteks semampu yang, peukheun yang mampu para ulama, terus berbuat, ya, tidak pernah diam. Ya. Kadang keunan rot Ayah Hadi payah na cit taluruskan, kan Ayah Hadi kan? Kan nyang inti jih sang Walid kan, nyang Aceh Merdeka bèk taharap lé, tak keureuja cuma tok dia. Cuma duk semen nyan sang. Hanya ka iplueng pembahasan, Walid, eh? Ka iplueng pembahasan nyang geupeugah lé Teungku Yakub. Ah, ban. Nyoe nyang taneuk peugah syaukah, hak kuasa nyang ka gadôh bak ulama. Lheueh hana lé sultan jameun, hak kuasa nyan bak ulama, bak ureueng nyan nyang na peuran untuk cok peunutoh peue peukara mantong untuk keumaslahatan umat. Dan nyan nyang tabahas. Nyoe keu nyoe, nyoe meuah ketika daya tampung yang berbeda menjadi masalah. Sabab peue pembahasan hana peugah Aceh Merdeka, nyoe meunyoe peugah Aceh Merdeka, singoh geupakat geurak lé ulama, singoh tageurak. Nyoe keu nyan peugah. Nyoe peugah bak teukeujot syaukah nyang ka gadôh bak ulama sehingga hana teudong huköm Allah. Nyoe pertanyaan jih. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, keu hana jiduek inoe, Teungku Yakub mah. Meunyoe inoe lam room nyoe hana peugah Aceh Merdeka. Nyoe peugah masalah syaukah kuasa nyang ka gadôh bak ulama. Nyan nyang geupeugah. Ya, karena meupisah masalah nyan, nyoe meupisah. Hana meukaik keunan. Oke, oke, beutôi lôn ka peutuho, ya, maksudnya berarti pakon hana bak ulama, karena tu sistem demokrasi, kon sistem kerajaan ni. Ya, sistem demokrasi kon sistem kerajaan ni. Jawaban tentu kan, hanjeuet keu jawaban. Hanjeuet keu jawaban, karena kon solusi. Maksud peureulèe jawaban uroe nyoe, ratna ilat, sehingga syaukah nyan gadôh. Karena ketika bicara demokrasi, jeuet cit meunyo tapeugah demokrasi. Droeneuh nyang na pahami demokrasi kiban, nak tabeuet masalah demokrasi, mai lé siap 15 minit. Mantap, mantap, mantap. Oke. Oke, siap, siap, siap. Jadi, meunyoe peureulèe sidroe ulama nyang beujeuet na syaukah, nyang geucalonkan droe sebagai pemimpin, istilah jih keu DPR lé, keu gubernur. Karena na sistem konstitusi. Hana, bèk peugah nyan lé, nyoe peugah demokrasi lé, bèk neupeuplueng ho laén. Peugah demokrasi nyang demokratos nyan, nyan peugah lé, 15 minèt mantong deuek tawoe lam ata sot. Jadi bèk iplueng, sabab teungoh tapeugah bunoe masalah peue laén, puwoe ho laén. Sabab nyoe meunyoe teungoh tapeugah masalah iték woe keu kaméng nyoe beda dua aki ngon peuet. Jadi, kami. Pertama, dia mesti Bahkan isi kekuasaan daripada ulama kepada pemimpin yang lain, kon lé ulama lé. Kon lé syaukah bak ulama. Karena ureueng Aceh ka geujak ikut Jawa. Jawa ditetapkan demokrasi, na undang-undang konstitusi, seumaksud. Kamoe tanyong. Nyoe lakèe meu'ah keu Yakub Raider, peue nyoe? Rainier. Ka? Memang hana neuteupeue peue nyang kamoe bahas meunyo nyan neujaweueb. Karena meunyo nyan neujaweueb, keupeue cit ibi istimewa. Nyoe peugah lam AMRI nyoe, peugah lam NKRI. Jadi meunyo nyan neupeugah, maka jiplueng. Keujeuet istimewa untuk pendidikan dan agama nyan na, keujeuet syaukah nyan gadôh bak para ulama. Kan nyan payah takembangkan lom ketika bicara demokrasi, iduek cit nyan. Bermakna bukan demokrasi. Nah, bang. Ya, bermakna nyoe otoriter. Hana ijak gaya egaliter. Oh, kok. Bermakna nyoe liberal. Oh, kok. Jadi nyoe nyang harus pahami, Teungku, meunyoe ka neupeugah demokrasi. Ha, makanya keu lôn peugah, bèk neusambong lé, meunyo hana droe, watèe ka droe, watèe nyang baru. Ha. Ke, kiban cara ulama geujak, nyang gak langsung jak peugah lam cabang harus kuat ekonomi droe, kemudian. Demokrasi kiban neupahami, silakan dijelaskan lé, padub minèt. Demokrasi. Hai syaukah, syaukah berarti meunoe kan kepemimpinan, peugah kan. Awai bak ulama, ureueng ka hana lé. Ka terbatasi gara-gara diberlakukan, Aceh nyoe di bawah Indonesia yang pertama. Walaupun na meunoe peutra otonomi khusus untuk Aceh berbeda, nyoe hal nyang jeuet keu menghambat meusti para ulama untuk jak sampaikan lah salah saboh jih faktor ekonomi. Jadi, kebanyakan daripada teungku-teungku nyoe memang faktor ekonomi gobnyan nyoe cit rendah aju, memang hana penghasilan tertentu sehingga peureulèe jak keureuja ureueng nyan, hana jak reumpok pakoe nyan 24 jeuem nah. Nyoe lheueh seumayang meuti payah teubiet aju, tinggai lheueh seumayang nyoe teubiet kota lé, payah ceramah lé. Bang nyoe ceramah rumoh aneuk miet peuet boh hana pat mita péng laén. Mita péng lé lah. Nan peumahaman peugah droe teungku, teungku ka payah talét mandum. Nyang lagèe nyan, nyan punya pembahasan. Nyang lôn meunan ju lôn peugah. Biuk, biuk, biuk. Assalamualaikum. Salah pemahaman. Nyang salah iplueng nyang judul. Assalamualaikum. Nyan kan, nyan masalah nyan ka meugawa nyan. Nyan pura teukheun tacok bak dasar ju lé bunoe nyan ka meugawa. Nyan Bang Yakub kan pura teukheun nyang ata Yahdi peugah bunoe kon hana meuho nyan. Jadi meuputa-puta teuk bak sot. Nyan. Wah, lôn peugah Teungku Yakub. Meunyoe kupéng cit bak Teungku lawét nyoe nan teupeu. Ha, meunyoe péng bak Teungku kujak kumutang. Aku beuteh nyang peugah nyan. Ha, ban. Laén meunyoe tamutang bak laén, dia akan tinggai. Jadi, jadi, jadi. Sambung, sambung. Iban jarak. Lalu, mungkin peugah lagi. Sambung laén ju, berarti pura teukheun nyan. Kiban cara neupeugah péng bak Teungku droeneuh Yahdi. Peugah lagèe kamoe utang. Nyan teuma ngon neujak huköm kan atra nyang pada atra umum na neumutang mat Teungku kan sama Teungku. Bah, jadi, na peugah Teungku nyang mita péng karena aneuk geupeuet nyang lôn peugah nyoe kon nyan peukara. Maka jih bèk neusambong, meunyoe teungoh tapeugah iték bèk neupeugah kaméng. Meunyoe teungoh tapeugah iték neupeugah kaméng, beda antara dua aki ngon peuet aki. Bèk na pertanyaan. Bèk-bèk berkaki tujuh. Bèk tasambong ija patéh ngon ija krông. Ka beutôi nyan. Hai kiban cara han berpindah inoe syeuka, sedangkan kepemimpinan jih berdasarkan konstitusi. Ureueng nyan ibi gaji. Para ulama nyoe hana ibi gaji untuk jak peugah nyan. Kiban cara nyang jak bersuara sabe. Pastilah lam khutbah Jumat na sampaikan, tapi kan hana mungkin jak dong tiep ureueng jak peugah nyan. Kamoe nyang deungoe meuhan jeuet cit. Enteuk tatanyong bak ureueng laén peue ka nyoe meunan, sabab kan daripada tak meudawa nyoe hana empat. Ilôn hai lôb, hai lôb bak pikeran lôn nyang peue nyang tapeugah, peue nyang neumaknai. Jadi bèk sampoe ka meunan, ka meunan. Assalamualaikum, Yadi. Bèk sampoe watèe tabahas sesuatu sabe rhot keu tutu nyang peutah nyoe hana seuleusoe peukara. Ya. Jadi, nyan kan, nyan masalah nyan kan tatôb, jadi pura teukheun tapulang bak droe, bak Walid gurèe. Ya, insya Allah meunan. Tapulang bak Walid laju nyan. Nyan meunyoe sinan nyan rhot habéh watèe mantong bak tameudawa masalah nyan. Soe rayeuk bak pineung ngon bak u, iseuôt rhot rayeuk bak sagée, kon nyang tatanyong. Hana kontekstual. Ya, oke. Oke. Nanti nyan na watèe nyang tabahas ata nyan, ya, oke? Nyan tabahas ho laén tengok. Tabahas ho laén tengok. Karena kita berbicara lé geutanyoe adalah sesuatu yang ada di depan mata geutanyoe, upaya langkah-langkah nyang peureulèe geutanyoe teumike keu nyoe bagaimana cara. Inti jih peue, uroe nyoe tanyoe han sép sidroe di dalam tabangun sesuatu. Ya, pasti dan mesti geutanyoe beuramé teuh. Dengan karamé nyoe akan mudah geutanyoe di dalam tapeubuet buet. Nah, dalam apapun, kan meunan? Nyoe, nyoe, nyoe. Agenda beujeulaih gurèe. Nyoe peue teuma droeneuh lé. Nyoe lé saat lé, jinoe kudeungoe haba droeneuh. Komen hana nampak tabaca agenda beujeulaih gurèe. Nyoe agenda peue? Nyoe agenda duek-duek peugah-peugah haba, taberbicara hal-hal yang bermanfaat. Ya, kan? Ya, apapun mantong na. Ya, kan nak simak meusti nak mengarah that nyan. Nah, keunoe lé. Putra ni, agenda peue nyang peureulèe tapeujeulaih? Tatrép bak loading. Cepat-cepat cuba, ya, beuputa-puta dulu. Ya, tapreh keu nyang teuntèe peue agenda nyang peureulèe lagèe nyang beujeulaih. Ya, ban cerita. Kiban ka jeuet nyan ka keuh. Neuduek bak paih suasana, bak paih, bak jaringan nyang paih lé, tujoh keunoe nyang banyak, banyak bèrèh. Ya, meunan cerita. Oh, neuka Iskandar, silakan, neubuka mic ulôn that. Kon dah Bah Yadi meunoe bak masalah peuet boh. Meunoe mantong jisambong ya, man cuma ka meunyimpang bacut bak aku meunoe ya, kai meugeusé. Lôn setuju sambungan daripada Yahdi, meunoe setuju lôn nan. Nyoe bacut peunyan, Walid, nak leubeh jeulaih, Walid, ya. Ya. Maksud nyoe meunoe, Walid. Kon bermakna ulama teungku hana geupeubuet. Na geupeubuet, meunyo teungku hana geupeubuet, lôn rasa cit ka jeuet keu kafé mandum ureueng Aceh meunurot keuadaan uroe nyoe. Ka nyan, Walid. Ban buet tapeugah teungku. Nyan bah. Na geupeubuet. Cuman terkadang hana maksimal karena ada sesuatu hal. Dan ilôn sebagai ureueng Aceh, ilôn lôn teumiké meunoe, Walid. Peu kheueh Aceh nyoe ketika bermasalah, masalah agama nyoe tapeugah, sabab nyoe hana menyangkut óh laén. Peu kheueh tanggong jaweueb teungku mantong kon kon? Ya. Nyoe tanggong jaweueb mandum. Nyoe contoh kejadian baroesa, walaupun lôn kon sidroe ureueng nyang hana piléh, lôn sidroe hana lôn piléh, Walid, kalau lôn peugah dari awai. Tapi ketika óh taeu padum boh kursi geuteumé lé teungku, nyoe payah tapertanyakan. Peue teungku nyang salah geuseumeubeuet, peue murid nyang memang hanjeuet jiteurimong peue nyang geupeugah teungku. Sehingga Syaukah nyan sendiri pih han sép suara keu teungku. Kan nyan kan salah saboh ilée, bék tapeugah laén. Sabab óh taeu jumlah murid ureueng jak beuet inoe di Aceh, ureueng jak deungoe beuet di meuseujid, di meulasah dan ban saboh nyan dum hana cocok teungku geuduek lagée nyan, peugah teuh hana meuteumé Syaukah teungku. Ilôn watée lôn pertanyakan, maka akan lôn mita solusi, Walid. Jadi ketika kita mengkritik tidak ada solusi, berarti nyan ulok-ulok. Nyang uroe nyoe harôh tateumiké kiban cara. Syaukah nyoe beuna bak teungku-teungku, bak ulama-ulama, sehingga beugeupuwoe lom marwah Aceh nyoe lagée jameun. Peue sabab? Begitu keujadian hana lé sultan, hak kuasa bak sultan ka leumoh, ulama lah nyang beudôh sehingga kong ithée lé donya nanggroe nyoe. Tapi ketika ulama uroe nyoe hana peuran, nyoe menjadi persoalan. Nyoe menjadi persoalan. Makanya keu jih lôn, lôn kheun lagée uroe nyan. Lôn sidroe lôn piléh. Tapi meunyoe ureueng-ureueng cerdas, ubena parlok dan parna, ubena ulama, ubena teungku tamong lôn peugah. Supaya nyang duek inan mandum-mandum teungku, mandum-mandum ulama. Jadi bék gadoh ôk-ôk deungon hegemoni keukuasaan, harôh meunang nyoe, harôh meunang jéh. Meunyoe memang neuneuk peugah, nanggroe nyoe beugét. Nyan ban. Jadi nyoe salah saboh keuleumahan. Teungku Walid, óh lheueh lôn meunurot lôn. Jadi, makanya harôh tamita solusi. Jadi, kon bicara PAS inoe, kon bicara PA, kon bicara PAN, kon bicara Golkar, kon bicara nyan uroe nyoe. Bicara syaukah ulama hilang salah siapa. Dan bagaimana harus kembalinya syaukahnya para ulama supaya kita bisa berjaya. Karena ya Allah sendiri dijanjikan ketika sebuah negeri dia taat kepada Allah dan Rasul-Nya, Allah akan memberi kemudahan kepada negeri tersebut. Sebaliknya, akan péng po lagée uroe nyoe, Walid. Nyoe nyang peureulée. Jadi, meunyoe taduek adak taoh suboh, Walid, tapi yoh meuseut paih bang suboh, hana meunyeusal teuh meunyoe nyan tabahas. Tapi meunyoe tabahas roh jiplueng lagée cerita bunoe, nyoe sang ka rugoe. Lagée Teungku Pu peugah bunoe, lagée nyan keuneuk dua kan? Ka rugoe ju. Ha, meunan teulapeh balik. Ah, beutôi nyang Yahdi. Nyoe nyang lé saboh ilôn bak Yahdi, Bang M, lakée meu'ah. Ai memang lé ulôn hana bantah ada nyang peugah, saboh nanggroe nyang taat akan geupeumakmu, meunyoe maksiet akan pang po. Man contoh tapeugah ureueng Cina komunis dum hana pang po lom, nyang kiban logika atau jawaban mak droen? Logika jih lôn peugah, meunyoe nyan. Allah Keutika sidroe kafé jimeudoa, jimeulakée beukaya beumakmu geupeudeuh langsong. Meunan teupeu, nan teupeu peue sabab Teungku Yakub? Karena mubée that haba su si kafé nyan geuyue tunaikan laju bak para malaikat. Nyan dum glak geuh. Tapi keutika sidroe mukmin dimeugadée, dimeulakée bak Allah, geutunda-tunda nan teupeu karena Allah rindu. Beuna tateupeue ureuëng-ureuëng teulat geutunaikan harapan nyang geulakée, nyan karena Allah rindu, dan orang yang terbaik adalah orang yang dirindui Allah. Pertanyaan lôn jinoe lôn balek bak droen, droen peureulée beulagée si kafé nyang geupeutroh dan glak Allah, peue nyang beugeurindu lé Allah? Nyang meunan tanyong. Lôn kutanyong bak droen lé, sabab droen kan tanyong bak lôn kan. Inoe na kafé nyang peureulée po cit. Nyan hana geuteurimong lé Allah. Gara-gara khieng wadai cit abah jih baka hana teurimong. Padahai khieng cit tamah. Kiban na? Jadi ketika na pertanyaan tanyong saboh, geutanyoe pertanyaan keu jaweueb na geutanyoe buat. Ya adil lé. Na adil tu je. Ya adil lé, tanyoe buat adil. Ilôn cocok, sabab tanyoe Yahdi na rencana geutanyong saboh. Droeneuh ka lheueh neuseuôt ka lheueh saboh. Jadi payah bri peuluang keu Yahdi. Hai, karena angkeu karena gobnyan hanjeuet geuseuôt lé, maka jih hana geuseuôt lé, bak geuseuôt gobnyan lé. Kon nyang keu pertanyaan ka lheueh geuseuôt lé Yahdi. Nyang hana jaweueb, kemudian peureulée lôn jaweueb, lôn jaweueb lah mata droe hana peue satu, tapi jaweueb ata lôn beuh. Jeuet. Ata nyoe lôn ék laju. Nyoe sama-sama klo, sama-sama hana ileumèe tajaweueb, jeuet kah? Nyak lurus, nyak lurus. Ulang keu Yahdi lé. Ka hana peue Teungku Bang M saboh teuk ata Teungku Yakub nyan. Ha, nyoe lôn jaweueb saboh teuk pertanyaan droe, teuk dua boh pertanyaan droe lôn jaweueb, saboh ata lôn tak teun jaweueb. Na neuteupeue keu jeuet na nyang péng po kafé hai. Karena Allah ka leupah glak kafé nyan, ka leupah ingkar, maka jih hana geuyue-yue lé supaya na bagah maté laju. Walaupun han geupeumaté lé, nak jeuet keu contoh ureuëng mukmin, supaya na ka-eu bék udeb lagée kafé gasien, meusibu nyang ka teumé pajoh, tapi kengkot keu hana moh ban. Nyan ban keu contoh geubi keupada keu geutanyoe. Betul, betul. Supaya geutanyoe sadar. Nyan ban Teungku. Nyoe ci neujaweueb ata lôn tanyong that nyoe. Peue peureulée nyang geurindui lé Allah, peue peureulée nyang geubi seunang, tapi Allah hana rindu. Nyan tulông jaweueb. Bék lagée Cina gasien, di donya meukarat, di akhirat seungsara. Allah ka geucoba ureuëng Aceh, ka geucoba ureuëng Aceh. Jadi usaha nyang dilakukan lé ulama nyoe na. Memang keinginan syaukah bak ulama nyoe na. Tapi nyoe geucoba lé Allah Taala keu ureuëng Aceh. Hai, lôn tanyong keu ulama, bak droe, lôn tanyong ulama lom, tapi lom hai tangen teungoh tapeugah moto. Bang Yakub. Bacut, Bang Yakub. Hai, ketika, Bang Yakub, Bang Yakub. Bang Yakub, bacut. Pertanyaan Yahdi. Nyang ata geutanyong, mantong neujaweueb nyang lurus masalah. Angkeu. Kan hak oh hanjeuet meusti tanyong. Ikureueng kiban cara, dua tambah dua. Tambah lom, lima. Ikureueng. Hana peureulée pertanyaan Yahdi, pertanyaan Yahdi nyang geutanyong bak droeneuh. Jadi na muphom pertanyaan tanyoe. Jadi bék tanyoe nyoe, nyoe nyang ék-ék keunoe lagée lôn nyoe, ureuëng-ureuëng bangai, ureuëng klo, tamita ileumé bak Walid nyoe lagée lôn nyoe. Ata nyang bunoe kon, nyan-nyan ka gadôh. Hai kiban gadôh, man. Ada pertanyaan nggak yang tak leubeh indah, leubeh indah jih. Boleh, boleh. Dah lôn netralisir lé dah. Di Yakub nyoe jih, peunakan i gata nyang tapeureulée meuseutae bak rum nyoe putra lé dan putra judul nyang ingin taneuk bahas. Kadang salah i rum droeneuh. Ci lé. Nyoe pih aku peujeulaih droeneuh lé. Oh, ngat moho. Ya. Aci ongkem droeneuh sigoe. Itu ka salah i rum droeneuh, ka salah teumpat na teumanyong. That na tapi. Nyoe ka beutôi Walid. Oh, Walid. Walid. Aci ongkem sigoe ya. Walid. Wan. Oh, teuh ka. Anak payah ongkem. Oh, teuh ka. Ci lé. Nyoe ka meunoe tujoh ka na ka. Nah, aduh. Ini bukan lagi dia apa? Dengan goreng ni. Beutôi, kan? Nyan payah lôn peutrang sit nyoe, ka? Karena inoe preman. Beutôi, Walid. Nyoe. Oh. Ya, ka? Nyoe lam rum nyoe, nyoe lôn preman nyoe. Meuhan beuteh pih sigoe kukloh uyueb baju. Keumeuna jadi ka that na teubi. Ada yang peumeuteh dan jeuleh lé meuhana kupi. Ya, cuma lôn peugah lagèe nyoe. Uroe nyoe teuh harôh ka keluar. Ha, uroe nyoe harôh ka keluar. Nyoe payah lôn tanyong lé. Droeneuh keunoe pun na bahai peue. Ya. Ai lôn keuneuk lawan pikiran nyang hana teurimong lé pikiran lôn, kan? Teuh, oh, pikiran. Pikiran droe. Berarti yang pertama lé, kan? Betul, Walid. Kan, betul. Nah. Neubi ju masa keu lôn beu gobnyan, ju Walid. Takot mawon tu, kalau nanti peugah haba kan beri meukhot-khot meunan, tok, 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 kalau oh. Atau meunoe sama-sama ongkem maju inoe Walid. Ira kuna ongkem cit. Sama-sama. Okey, inoe. Syarat sampai terpau. Assalamualaikum. Aku peugah satu. Jadi, empat lôn. Ilôn nyan kan, nyang ka lheueh neupeugah, ka lagèe neupeugah meunoe nyang ilôn cocok. Nyoe, kon nyoe teungoh-teungoh mita solusi kiban cara nanggroe nyoe beugöt. Ka beutôi, cocok. Cocok. Nah, ban. Beujroh. Ulama beudihargai. Nyoe, nyoe, beutôi. Kemudian ulama beuna peran. Nyoe, nyoe. Cuma nyang teungoh tapeugah nyan ka iplueng lom, tagibloh lom ulama nyang ulèe keudeh lam grup nyoe, hase lôn nyang lagèe nyoe. Nyan, jadi pertanyaan droeneuh hana geujaweueb, nyang pertanyaan droeneuh tanyong, maka jih momang ulèe geutanyoe nyang deungoe sinoe. Okey. Hai, pertanyaan nyan, nyan, pertanyaan nyang menunjukkan kemaslahatan umat. Ka, tanyoe pulang lé bak Walid. Walid droeneuh sibagoe keutua kamoe. Gurèe kamoe. Okey, dan sekaligus preman lah inoe peugah. Kon preman, ketua preman. Okey. Bèk dilèe, lôn seuôt lôn lé bacut jeuet. Teuma ilôn hana rôh keu keujuri imam sidroe kiban lé. Kamoe nyoe ka tajok, tajok peugah haba ke? Ini hana neupeugah haba, mana kan, diem. Okey, okey. Jadi, yo, jadi, lagak, jadi, ayo, lagak, ayo, galak, lôn masa lagi, yo. Ya. Buci nongkem lé mandua na hai, beunak göt pembasaan bacut. Nyoe mandum tu inoe tongkem. Okey. Okey, tayong kem tu. Ya, mandum tu tongkem inoe. Ya, nam kem tu yuk. Ha, Yadi, Yadi siap kem Yadi. Mandum tu tongkem. Tuan yu, di yang pembentang yu. Bang, ha, ya ka, ha, beutôi. Jadi, ha, ongkem mandum inoe. Inoe mandum tu tongkem. Dia ongkem mandum yuk keudeh segala. Ayah aneuk miet ke bang, ka jeuet ongkem ayah aneuk miet. Iban ada ongkem nyan, pat teuga lom, teuga dalam. Teuga laju nampak lé gambar roh na beutrép lé. Ha. Ya. Ha. Lé nyan deuh sinan na video lagi gambar video ni teuga beutrép na simpan. Nyang bèk pih rukok, bèk pih rukok piu yu. Hana teuka, oh, hana. Bukan terang. Nyoe ilôn posisi nyoe mantong i luwa, i luwa. Pintu-pintu kai kunci. Ha, jeuet. Ha. Beutôi. Nyang bèk dulu barang-barang gata apa? Hana. Nyoe peureulèe barang gata, Pak Yadi, Pak Raja, Pak Ei, saboh perjuangan ni. Bukan maksud lôn meunoe. Nyoe neuroh rukok, neuroh barang-barang nyan kai peumeutée akun, akun teuketat jra kalau nyoe kan. Ka beutôi. IPL tu. Mam, dia tolong ya kan, cukup that jra lom, aku mulai dari nol lom. Okey, Yakub, ci, congkem kata ayat tiga. Ji, hai ayah aneuk miet. Brat ni. Brat, hai ayah aneuk miet bagus, nyoe bagian. Lagi judul. Kedatangan keunoe untuk unjuk pikiran, kon unjuk muka nah. Ya, ya. Memang jangan terima ngon aku. Gèt, gèt, gèt. Kan pikiran. Kon meunan, kon meunan, okey, okey, okey. Jadi, meunyoe ka lheueh taeu wajah lagèe nyoe, tanyoe berarti ka sama tameutatap muka. Ha. Ilèe ureueng droeneuh pih ka neuturi wak kamoe, kamoe pih ka meuturi. Saling meuturi, meukeunal. Okey. Kan berarti premis lôn keinginan untuk unjuk pikiran, kon unjuk muka. Okey. Muka berarti hanya terima, alhamdulillah. Okey, meunyoe unjuk pikiran nyan ka barô ka tapeureulèe ureueng soe-soe nyang na pikiran ureueng nyan, ci pudeh pikiran dan kalon. Uji pikiran. Ya, ya, Okey, nyang penting syarat sang nungku. Meunyoe pikiran jernih, sabe jeuet. Okey, aci disampaikan lé droeneuh siat materi meupadub minét nyak lôn kritisi droeneuh. Silakan. Ci peugah siat. Hai lôn, sampaikan ureueng droeneuh. Neuh ci peugah siat di pikiran nyang droeneuh sampaikan, ci peugah siat inoe. Meu 15 minét lôn jok watèe droeneuh, aku tamah kawin keu droeneuh 10 minét tu. Oh, alhamdulillah. Tentang peue lé nyang pertama? Tentang peue? Meunyoe sampai uroe nyoe inoe hai ka neuduek gadang neuteupeue mupeue tentang nyan, manfaat pikiran iduek droeneuh lé. Nyoe ka kurang tah. Kon. Aci peugah siat, pat pikeran keu seakan-akan kamoe nyang duek peugah haba inoe kan hana pikeran nyoe. Betul. Pikeran pun neuk peureulèe droeneuh, nak uji, nak tes pikeran. Bèk lé neudeuh-deuh. Hana, ilôn berarti retorik cara menyampaikan, kan? Ya, hana dot, hana dot. Walid hana dot nyan. Ai keu adak leubeh lom nyan jeuet peuet tram daleh. Oke, oke. Lôn ka nak kalon kan cit sampaikan. Penting pelurus. Pikiran droen. Kan meunoe masalah syaukah, peugah pakon hana lé bak ulama. Lôn kon nyan nyang ingin. Ma makna syaukah? Aci jelaskan ma makna syaukah. Syaukah kepemimpinan. Kon, syaukah bukan pemimpinan. Ci neujelaskan apa makna syaukah. Bèk makna syaukah dan teupeu ka bahas syaukah. Ci peugah ma makna syaukah. Laén singoh mandum, taneuk deungoe lôn jok watèe 3 minèt, 5 minèt untuk dijabarkan makna syaukah. Silakan. Walid Yahdi kareuet, Walid Yahdi kareuet. Kalau pih dah. Yahdi kareuet, kalau lôn teurimong tengok pih. Ha, silakan, Yahdi. Aci jelaskan, silakan. Jelaskan, silakan. Gèt, gèt. Astagfirullah. Ilôn balok. Allahu Akbar. Jadi nyoe watèe keu gobnyan 5 minèt, 5 minèt. Ma Walid, bak lôn ongkem tanyoe, na deuh wajah Walid. Sebenarnya jih wajah saban lagèe bak profil kan. Ya. Na deuh wajah bak lôn ongkem, rupa jih meutumpok Walid. Nyang keu HP lé lôn ka keunong lambong. Na maklum macam Walid kan. Hana peue nyang teungoh lôn kirém péng baron Walid, tabloe HP nyang gak kan jih Walid na iteupeue teungku na péng. Meutuwah jroh meubahagia. Meutuwah jroh meubahagia. Tadi meunyo dayang utang bak teungku meunan Yahdi, ya. Ha, nyang utang bak teungku. Nyan tarekat Yahdi. Cuman, oke. Nyoe Yahdi lôn yue jelaskan 5 minèt watèe Bang Yakub untuk dijelaskan ma makna syaukah. Silakan, laén singoh. Gèt, gèt, Walid, gèt. Meunyo hana jelaskan nyoe rhot yum nyoe. Kan neutiek matan kitab ilèe keunoe nyang mau jelaskan. Nyan pat pikiran meunyo meunan cara lé, sakét ulèe droe-droe ku uroe nyoe, that na teuh. Nyoe dak meunan ureueng rayeuk ipeuduek kupiah saboh cukôp paih. Kan bèk sakét ulèe droe Walid. Nyoe ilôn memang ka meutuntong ulèe. Bacut, meunan mantong Walid. Nyoe lôn bi contoh saboh Walid kan. Ingat lôn ceurita jameun, bak saboh uroe Walid, teungoh geuduek rapat watèe ureueng nyoe. Jadi na salah sidroe geukheun, "Iron geujok teupèng nyoe, Iron tulông neujak u Jeunieb siat, neujak bloe rukok Samsu bak keudè nyoe," geukheun. Bu bak keudè nyan, nak geudeu'oh kiban nyang lôn lakèe geukheun nyan ban. Nyang keu lagèe nyan nyang lôn teupeue Walid kan. Jadi lôn pike keu jeuet teungku nyang geuyue jak, saat-saat ka na rapat sabe-sabe geuyue jak, geuyue jak bloe rukok. Rupa jih na hal nyang laén nyang hana lôn teupeue lôn Walid. Sang meunan ka meuho sang Walid. Nah, sang geulapeh meunan Walid. Analisis tu tajam ya, ya kan? Tajam analisis tu. Tiep malam. Dasar, ya kan? Maka jangan pakai istilah yang bermasalah, nak uji pikiran, oke. Oke, hana peue, silahkan uji. Tapi buka sini jelaskan lagi syaukah menurut droeneuh. Nyang bantah lôn. Nyan pertanyaan lôn, pertanyaan lôn bak droeneuh. Hai, kamoe hai dak tulok. Teungku, meuah Walid. Jadi, meunyo teungoh geuba ciri, nyan neutheun ngon ember, Teungku. Meunyo neutheun ngon glah, meuruwah luwa. Meunyo neutheun ngon ember, teuhak mandum seb. Ha, meungon ciri mantong neutheun, salah-salah, meunyo cit meuruwah cit, ro bak meuro. Maka jih ember na rayeuk bacut. Nyang keu meunan, dia han peureulèe jaweueb keu droeneuh Teungku Yakub. Insya Allah meunan. Ka beungèh bah beungèh keu lôn, bèk beungèh keu Walid. Menjelaskan ju syaukah lé droeneuh. Baca kitab. Baru datang api dia tengok. Kalimat. Ada droeneuh syaukah ya? Bukan droeneuh cit. Ke? Hah? Kan, nya. Pertanyaan dari Walid. Syaukah nyan berarti kepemimpinan. Kan nggak itu tau. Orang yang punya kekuasaan. Bu kajian nyan lanjut ju pembicara ngon ata awai, hana peue tapeugah nyang meuta lagèe nyoe. Habéh watèe mantong. Gèt Walid. Oke, nyoe keu nyoe keu jih kadang-kadang Walid kan. Padahai tanyoe, uroe malam taseumiké kiban cara bansa nyoe beumulia, beumartabat, beuna kuasa, beumakmu, dan beugeurindui lé Allah. Kon nyan peukara, Walid. Tapi ketika na pemahaman-pemahaman nyang hana nyambung, inoe keu reuloh, Walid. Ya. Ya, bang. Lagèe peugah meuseu, "Oh, ulama bèk neumeupolitik." Nyoe kan cukup bahaya. Padahai ulama harus berpolitik, karena antara politik dengan agama nyoe mandua harus saling terkait. Meunyoe nyoe hana terkait, maka akan reuloh saboh nanggroe. Lôn inoe keu kadang-kadang, Walid, weueh lôn kadang, na nyang teungoh malam lôn duek, lôn klik, lôn ingat keu peukara nyoe. Ketika watèe neutarek lagèe nyoe, Walid, terharu lôn, karena pu ada ruang, ada kesempatan supaya ada terikut dan terlibatnya banyak para teungku dan ulama, sehingga insya Allah lôn yakin Aceh nyoe akan göt ukeue.